sok do-etlo. Lasi la-an pen pachobai, asai angdeng dharna kedo pen natok klem nang. Lasi, latum ke ko-an arat aphan pachobai ke pen. Lasi duplicate apatta pusi pu. Duplicate apatta kali lake original wala helo. Lapen ke aphrang ke Assamese pen non ke conversion si English pensi nelitum katiang lo lake English pen lake. Riso Rengthama constituency pen Kangthim Teron, Rukasen Timung, lapen ke Dhoniram Timung, alanglitum apilo pulo tangte, Rongkhang MAC constituency pen Kalpa Terang, Mohan Teron, lapen ke Ratul Ingti, Doloni pen. Alanglitum ke Rongkhang MAC constituency pen lo. Teron, Langchithing B Chelong pen, lapen ke Borsing Tisso, Deramukam pen. Rongkhang MAC constituency pen Kalpa Terang. Kopili MAC constituency pen Kangbura Engleng, Upper Langmepi, Joysing Teron, Langchithing B Chelong, lapen ke Borsing Tisso, Deramukam pen. Adonso Hamren MAC constituency pen Mahajon Ronghang, Harlong Chebat pen, Harmon Teron, Deramukh pen, lapen ke Ronjit Teron, Harlong Sora pen. Hamren MAC constituency pen Mahajon Ronghang, Harlong Chebat pen. Mahajon Ronghang, Harlong Chebat, Harmon Teron, Deramukh, lapen ke Ronjit Teron, Harlong Sora pen. Alanglitum ke Hamren MAC constituency pen lo. Lapen ke Amreng pen Amol Singh Milik, Malilu pen, lapen ke Hemari Teron, Bhikrem pen.